Habanokni bwkhaktwi tei phai sokbaijak Teliamura sub-division bai khopjak Chakmaghat hai o thaio bisi brumno oro o lukurok kuthumwi tini hai salo je Hindu bosong lukurok yakhe Hindu poribarni nokni lukurok o Chakmaghat thaio janija nogo langma arinai ma thani takhuk bukhukni rokno osti tubui thik omo hai tini no phai tini hai dino oro osti khe phaio. Obo hai kheno haphangni bwkhaktwi sep narwkjak bisi kwbangma swkangni simi taklaibo thik obo hai kheno o panda borok tubui mankha yakni mangpili oro Poush Sankranti mela o sanskritik onusthan 2023. O program yakhebo obo hai kuthum mela bisi brumno khlaijak, protekti obo hai talni tini hai tini dino obono bagwino chwng yang bisingo habwi nainai tabuk oro haphangni bwkhaktwi jehetu sep rijak obo hai achalo thangwi maya, o rang puisa kwrwi lukurokni bagwi haphang sep rijak oro bo osti khitani bagwi chwng twrwk twrwk khe yango thangwi tabuk yango tei mwsamung choliwi tongo Goria nach yakhe ba Goria dance. Ang mangpili kisa koinai yango phainani bagwi hai thik twrwk twrwk chwng yango habaikha tabuk nugwi mankha yakni mangpili kwbangma omo hai kheno oro naithok khe police TSR tongo, tong kosong tongnai bagwi yango thik oro nugwi mankha sabo jani phai tongo oro o yakhai ba mungsa bai khna ambulance thik tabuk malkhung ambulance mane tongthogwi thang tongo, tamo sokothom sai manlai oro o khoroksa obo hai khaino ambulance yakhai ba tamo chwng obo sai manlainai oro o. Borokni sala committee ni borok bai siri thangwi kok sakha. Obo hai khe, yango tabukno ambulance malkhung tongwi thangmani. Chwng borok bai ani chaijaknai, sala committee bai kok sakha, bagwi obo hai khe ambulance bai thangkha. Thik tabuk bisingni chai jora phai sokphaijak khapangni takhuk bai bukhuk song orono o je nugwi mankha na oro gate, first gate hinjago thik ani ukulukni o je chai jor, o chai jorono obono Chakmaghat Khowai nodi yakheba Khowai twima hinjago. O twiono buma buphani yakheba takhuk bukhukni je nukhungo Hindu bosongni bwkhaktwi langma arijaknai rok bisingo tini hai salono oro o osti khibo, yakheba osti tubui tabuk lengla thaio lengla naijak chwng borok bai bo kok salainai haphangni bwkhaktwi je hachalo thangwi maya lukurokni bagwi o sampao obo hai sep bisi kwdwkma swkangni simino phiyaba oro o sudu obo simi ya kwbangma jatini bisingono oro o business khaio kebo baniya khlaio, obo hai kheno chwng borok bai business baniya khlaimani chwng thangnai bisini hai khe da phalwi man ya khe bobo hai chwng borok bai kisa kisa tabukna ma ang phaini bagwi. প্রথমে আমাদের চ্যানেলের মাধ্যমে ধন্যবাদ। কেমন চলছেন ব্যবসা বাণিজ্য? অনেক ভালো চলছে। গত বছরের মতো এবারও বেচা বিক্রি কিরকম? গত বছর তো করোনার জন্য মেলাটা হয়নি। এবার তো ভালোই চলছে, ভালোই হচ্ছে। এবার ভালো চলছে না? এগুলো জিনিসগুলো সব বিক্রি হবে এরকম মনে করেন? এরকম তো আশাবাদী নিয়ে এসেছি বিক্রি করার জন্য, কিন্তু দেখছি চলছে ভালোই। কতদিন ধরে মেলা হবে এখানে? তো কালকে সকাল 10টা পর্যন্ত মনে হয়। Khwna phungni thik phungni 10ta tammani jora o lukukuthum mela khapangni takhuk takhuk lai thangnai bisibo haste gwnangwi corona akrantoni bagwi corona bai chopropjakmani bagwi lukurokno sepmanya belaino bwkhao kwlaijakni bisingo phiyaba taklai bebsa banaijo baniya khlainani sepma bai borok bo haino kha srangjak chwng yangni bisingo manpli baharlainai tabuk twtwi yango hablainai.